Ӕртӕ инвестицион проекты равдыста Цӕгат Ирыстон Цӕгат-Кавказаг бизнесӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй конференци. Байгом абон Дзӕуджыхъӕуы Хицауады хӕдзар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Уый тыххӕй нӕ республикӕмӕ ӕрбамбырд сты федералон министрады минӕвӕрттӕ ӕмӕ амалхъом адӕм. Тематикон ӕмбырды ныхас цӕуы Цӕгат-Кавказаг чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалхъомдзинады рӕзтӕн паддзахадон ӕххуысы тыххӕй. Абон фыст ӕрцӕудзӕн цалдӕр бадзырды. Ирыстон цы проекттӕ равдыста, уыдоны хсӕн Беслӕны пищекомбинаты рацарӕзт. Проект автор у компани Кар Агро. Йӕ сӕйраг хӕс та нӕ республикӕйы фыццаг нырыккон домӕнтӕм дзуапп чи дӕтта, ахӕм консервтӕгӕнӕн завод саразын. Проект аргъ у 145 милуан сомы. Уыдонӕй 46 милуан сомы сты организацийӕн йӕхи ӕхца. Казачий хутор та равдыста фӕткъуы бӕлӕсты дыргъдон 41 гектары зӕххыл рацаразыны проект. Йӕ аргъ у 1 миллиард 785 милуан сомы. Уыдонӕй 1 миллиард 350 милуан сомы сты организацийӕн йӕхи фӕрӕзтӕ. Проекты руаджы фӕзындзӕн 350 кусӕн бынаты. Нӕ республикӕйы ӕртыккаг проект та у хи уӕзласӕн машинӕтӕ кӕм ис, ахӕм логистикон парк саразыны тыххӕй. Йӕ аразӕг компани Green. Ацы проектӕн та хъӕуы 65 милуан сомы.